ХӀаъ, хьо вуьйцу ас. Хан тӀе ца еана хьуна тоба дан? Хан тӀе ца еана хьуна тоба а дина, АллахӀе гечдар деха? Хан тӀе ца еана хьуна Деле бирзинчеран тобанах дӀакхета? Хан тӀе ца еана хьуна хьо волчунна тӀера юхавала? Хьо дӀаваханчул тӀаьхьа юхавар дуй хьуна? Хьан хенаш дӀа а оьхуш ма ю, АллахӀан муьтӀахь хилар доцуш. Хьо мусаввифунашах ву-кх. Мусаввиф ву хьуна, ас юха тоба дийр ду, бохуш ша къиношна тӀехь лаьтташ верг. Мел вехар ву хьо? 20 шарахь, 30 шарахь, 80 шарахь, цул тӀаьхьа лийр ву хьо. ХӀокху дуьнен тӀе дӀа ца вахча ца волу хьуна. Даьхна лойла хьан денош, я дац лойла уьш. ХӀай декъазвалар, хӀай гӀайгӀа, хӀай бала яӀ, и синкъерамаш дӀабахьа-кх. Декъазвалар, дохковалар, лазарш бен ца диси-кх. ХӀай сан декъазвалар, сан ца бисина болу доттагӀий. ХӀай сан декъазвалар, суна дукха безаш хиллачара суна шафаӀат ца дар. ХӀай сан декъазвалар, сан буьйсанаш сема оьхуш хилар, ас мохь хьа ца эцар. ХӀай сан декъазвалар, сох дӀаяхана йолу хан, цу чохь ас хьехам хьа ца оьцуш. ХӀай сан декъазвалар, ас дитина ламазаш, ас дӀа ца делла закат, ас дайина денош, хӀай сан декъазвалар, ас эрна яйина хенош, хӀай сан декъазвалар, ас дина долу къинош, ирчу хӀуманаш, хӀай сан декъазвалар, ас Дела ца хьехош дахийтина денош, Далла шукур ца дар, хӀай сан декъазвалар, дика нах даржашка хьалаоьхуш, декъазбаларш жоьжахати чу оьхуш дийнахь, хӀай сан декъазвалар. АллахӀа аьлла: «Ахь кхерам таса царна, я Мухьаммад, декъазбевлла, сингаттаме хин болчу денца. Кхел йина хир ю цу дийнахь, амма уьш гӀопал хуьлуш бу-кх. Оха оцу дуьнен тӀе баха а бахийтина уьш, аса оцу дуьнен тӀе баха а бахийтина уьш, соьга берза безаш бу уьш». ДӀадевлли-кх и синкъерамаш, сакъерарш. Амма асарш бен ца йиси-кх цунах, лазарш, декъазваларш бен ца диси-кх. Вонаш дар а, къинош а, цунах дохковаларш бен ца дуьсу хьуна, самукъадаларш дӀаоьху хьуна. АллахӀа аьлла: «АллахӀана беза тоба деш, цӀанлуш болу нах». АллахӀа аьлла: «Шен къинхетаман неӀарш хьайоьллуш, ахь ала сан лайшка, шайн къинош деш дӀабаханчеран, АллахӀ Дела гечдеш ву массо а къиношна, баккъалла а гечдеш, къинхетаме верг ву иза». АллахӀа аьлла: «Тоба а дина, ийман а диллина, дика Ӏамалш йинарг воцурш, уьш ша шайн вонаш дикачаьрга хуьйцур ду АллахӀа». ХӀай сан Дела, хьайн къинхетамо массо а хӀума чулецна волу Дела, хьайн гӀийла миска волчу лайна гечдехьа. ХӀай сан Дела, сан къинош дукха долуш, дукха даккхий хиллехь а, суна хаьа хьуна, хьан къинхетам кхин а боккха буй. Хьоьга дика верг бен кхойкхуш вацахьара, къинош деш хилла волу гӀийла верг хьаьнга верзур ву? Сан хьоьга некъ бац, хьоьга сатийсар бен. Хьан хаза хилла болу къинхетаме сатийсар, цул тӀаьхьа со бусалба хилар бен.